І ў працяг тэмы: у дзень ведаў прымала ганаровых гасцей і Александрыйская сярэдняя школа. У гэтым годзе сюды па веды прыйшлі 27 першаклашак. Павіншаваў рабят з гэтым выдатным днём і старшыня райвыканкама. Звяртаючыся да дзяцей, кіраўнік раёна Аляксандр Цітоў пажадаў ім у першую чаргу поспехаў у вучобе, паколькі ў Александрыйскай школе створаны ўсе ўмовы для плённай вучобы дзяцей і іх развіцця. Уважаемые педагоги, уважаемые родители, дедушки, бабушки, дорогие ребята, поздравляю вас с первым днем начала нового учебного года. Для вас сегодня в очередной раз, для первоклашек первый раз, для остальных в очередной раз школа открыла двери в мир знаний. Конечно, школа ждала вас, подготовилась, и сегодня даже слышен запах краски. Комфортные условия позволят сегодня вам повысить свой уровень образования. Ну а первоклашкам его только получать. Для того, чтобы получить достойные знания, школа укомплектована педагогическими работниками в полном составе, имеющие опыт в работе. Я думаю, это позволит формировать из маленьких наших ребят достойных граждан. Ад раённага выканаўчага камітэта Аляксандр Цітоў уручыў дырэктару школы Аляксандру Бобрыкаву падарункавы сертыфікат на электрычны кухонны апарат для падрыхтоўкі карыснага і смачнага харчавання для школьнікаў. Павіншаваў рабят з днём ведаў і ўручыў падарунак кіраўніцтву школы дырэктар адкрытага акцыянернага таварыства «Александрыйская» Андрэй Кузьменка. Первоклашкам хочется пожелать, чтобы их новый этап в жизни, это новый путь, в который они входят, был ярким, интересным и познавательным. Старшеклассникам и выпускникам, которые на сегодняшний день готовятся к сдаче экзаменов, пожелаю, чтобы этот год прошел плодотворно, с максимальным познанием, максимальной учебой и, самое главное, чтобы они в этот год выбрали не только профессию, которую хотят приобрести в будущем, а чтобы осознанно к этому подошли. Ну, соответственно, если останетесь большинство в хозяйстве, это было просто замечательно. А так, ребят, стремитесь, дерзайте, будьте лучшими. Родители и педагоги, огромное вам спасибо за тех детишек, которых воспитаете, за ту помощь, которую вы оказываете. Успехов всем! Больш за ўсіх хваляваліся ў гэты дзень зусім яшчэ маленькія першакласнікі. Сказаныя на дарогу словы старэйшых таварышаў, настаўнікаў, гасцей і бацькоў, падарункі ад прэзідэнта Рэспублікі Беларусь Аляксандра Лукашэнка і, вядома, самы доўгачаканы ў іх жыцці першы званок. А пасля ўрачыстай лінейкі для ўсіх рабят правялі першы ў гэтым навучальным годзе.